Lagile jame se pariba. De, hi hoi tenga? O? Tui sanye? Oh, ibe. Iye. Igun olode mo nadinun bera ecchonde iye. Iye, ibe olode jiyoro nadin. Ibe olode puoro nadin. Te ibe olode ekka tong tonge. Boj. Jetto olode ibe. Iye. To nangan hi? Tisan. To nangan hi? Tisan. Anondo none? Oh, Anondo Chakma ta nangan. Chakma hene. Ibe olode hirittan para holli. Bechuri hirittan para holli. Te ibe olode denga. Tui okko sora holli. Ei ekka ekka sin pai monani dore so ibe sriti ijebe ragei dim. Moi dui icchonne holle hola habiyong tarare. Te aro olode hi hattol habangot tarare mo dibeyore ai. Ei hattol habangot te dole dale har hattol. Mobile-anot charge nei de, flash light-to jale nw arongor. Dole dale har. Ei Anondoyo dole dale har te. Ibe bego dangor bebu ibe, ibe majjeng bebu, te mui olode bego sigon. De? Te undi olode yo ama bap pile bo olode dumo uder. Aunan nei di ai de. Te tin beye bocche de hattol ha, bap pile bo olode pagat ejo. Oyo so. O danga, tarare hongotte no jiyogoi, bhat rani dong. Te bhat hebong. Ei hakke hakke sang, sang, sang hoi. So, iye mo nadinore dol degoni so. Jame, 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 jame ane tuli didunge male. Ei dol digile hoyo bujo. Hattol hatte ade hakke indi guron, hakke undi guron. Ei ye, ibe Anondo. Ta ibe olode Tisanyi. Tisanyi o. Hi gorongor mobile-annoi? Hakke hakke sande. Picche camera loi video gorongor do. Ei samne camera loi tumi. Degor, degor. Ei ye. Ei ye. Ei ye. Ei, hi ode tumi hode, hi ode? Hi hocche hode Anondo, hi hoi? Hola. Hattol, ei ye. Hola, hattol. Dibe ore adekke guri, dibe ye adekke guri mo ducchon do. Tarare ekkana habangotte mide jinis. Jate monot rai paron para, more hoj pan para. Te mo beyunore judi dol degode oi, te comment guri janeyo. Lagile jame se pariba. De, hi hoi tenga? O? Tisanye? To ti age, bap pile bo ekka se, nohole bate noi bong ecche.